Pakistan halkını Allah'ın selamıyla selamlıyorum. İsmet Taş, gazeteci, yazar, Türkiye. Evet, bugün kardeş Pakistan ve Pakistan halkı büyük bir bayram yaşıyor. Büyük bir şölen veriyor. Her evde istisnasız şenlikler var, bayram sevinci var, kutlamalar var. Neyin kutlaması? Özgürlüğün. Özgürlük o kadar kıymetlidir ki, bağımsızlık o kadar kıymetlidir ki ondan daha üstün hiçbir şey yoktur. Çünkü o özgürlük kazanılana kadar birçok insanımızın canı gitti, şehit oldu, kanları döküldü, eziyet gördüler, işkence gördüler ama bir şeyden vazgeçmediler. Pakistan'ın özgürlüğünden, Pakistan'ın bağımsızlığından asla zerre kadar taviz vermediler. Canlarını ortaya koydular, mallarını ortaya koydular ama özgürlüklerini kazanmaktan asla bir saniye olsun vazgeçmediler. Dolayısıyla Pakistan halkından ve Pakistanlılardan, özellikle gençlerden, hele hele çocuklardan küçük bir ricam var. Atalarınızın nasıl mücadele verdiğini, atalarınızın onların kanlarının nasıl aktığını asla unutmayın. Bu bağımsızlığın, bu özgürlüğün bedelinin ne olduğunu sakın unutmayın. Sadece 14 Ağustos'ta değil, her an, her dakika bunu yaşayın. Sahip olduğunuz kıymetlerin değerini bilin. Sahip olduğunuz devletin kıymetini bilin. Çünkü bu devlet kolay kolay bağımsızlığını, hürriyetini, özgürlüğünü kazanmadı. Atalarınız can verdi, kan akıttı, işkence gördü. Ama size bu kutlu vatanı emanet etmek için. Eğer siz bunu bir saniye bile aklınızdan çıkartırsanız, özgürlüğünüzü kaybedeceğinizden kuşkunuz olmasın. Bağımsızlığınızın yok edileceğinden kuşkunuz olmasın. Her an işgalle karşı karşıya kalacağınızdan zerre kadar kuşkunuz olmasın. O halde çocuklarımız, özellikle gençlerimiz hangi bedeller uğruna Pakistan'ın bağımsızlığını ve hürriyetini kazandığını sakın unutmayın. Kutlayalım, şölen yapalım, bayram olsun. Eyvallah. Ama ne uğurda, hangi bedelleri ödeyerek bunu kazandığımızı unutmayın. Bu anlamda Muhammed Ali Cinnah'ı